Lub ntiaj teb no muaj kev txhawj kev ntshai, muaj kev mob kev tuag, muaj kev quaj kev nyiav, muaj kev ntsoj kev ntsuag, muaj kev iab kev khwv, muaj kev tshaib kev nqhis, muaj kev tsov kev rog. Yog li ntawd, leej twg thiaj li yuav pab tau koj thiab pab tau kuv? Hmoob, koj niam thiab koj txiv pab puas tau koj? Koj tus poj niam lossis koj tus txiv pab puas tau koj? Ib puas yam tsav uas lawv pab ntawd puas raws li koj lub siab xav thiab koj lub siab nyiam? Uas yog li koj tus phooj ywg uas koj hlub ne pab puas tau koj thiab? Nco ntsoov hais tias muaj ib hnub peb yuav sib tso tseg, yuav sib ncaim rau hauv lub ntiaj teb no mus tiag. Peb ua neej nyob peb tsuas pab thaum peb ua neej nyob xwb, tiam sis hnub uas peb lub neej lossis peb txoj sia tag rau hauv ntiaj teb no lawm, tom qab ntawd ne, puas yuav muaj leej twg pab tau koj los tsis muaj? Koj sim xav saib. Muaj kev ploj kev tuag yeej niaj hnub raws peb tiag. Yog li ntawd peb puas yuav khiav kom dim ntawm txoj kev ploj kev tuag? Yeej tsis muaj ib zaug li lauj. Txoj kev ploj kev tuag niaj hnub raws peb tiag. Tsis tas li ntawd xwb, lub ntiaj teb uas peb niaj hnub nyob nim no tseem muaj kev quaj kev nyiav, muaj kev ploj kev tuag, muaj kev txhawj kev ntshai. Yuav ua li cas peb thiaj li yuav khiav kom dim lub ntiaj teb no? Vim li cas lub ntiaj teb no yuav muaj kev txom nyem ua luaj li no? Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, txoj kev ploj kev tuag, txoj kev quaj kev nyiav, txoj kev ntsoj kev ntsuag niaj hnub raws peb li tiag. Yuav ua li cas xav los txog peb lub neej lawm ua rau peb tu siab kawg nkaus li puas yog? Tiam sis kuv qhia rau koj hais tias tseem tsis tag li ntawd xwb, tseem yuav muaj ntau yam ntau tsav ntxiv yuav tuaj tawm tsam rau koj lub neej thiab. Koj yuav hnov suab ua tsov ua rog, teb chaws yuav tua teb chaws, tij laug yuav tua kwv, kwv yuav tua tij laug, kev ploj kev tuag, kev txhawj kev ntshai, kev tsis txawj sib hlub, kev tsis txawj sib pab, ib leeg yuav ntxub ib leeg. Tej no yuav tshwm sim txhua txhia qhov chaw pub rau peb neeg ntiaj teb pom. Thaum ntawd lauj, koj kev ntseeg yuav zoo li cas? Kuv qhia rau koj hais tias ib hnub lub ntiaj teb no yuav muaj kev txom nyem nyuaj siab kawg nkaus li tiag. Peb yeej yuav khiav tsis dim lub ntiaj teb no ib zaug li. Tsis tas li ntawd xwb, kev tsov kev rog tseem yuav muaj loj ntxiv yav tom ntej, kev txhawj kev ntshai tseem yuav muaj loj ntxiv yav tom ntej, kev phem ib puas yam tsav tseem yuav muaj loj tshaj yav nram ntej. Yog li ntawd koj yuav ua li cas? kav tsij khiav kiag seb txog thaum kawg yuav zoo li cas. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, txoj kev tsov kev rog, kev ploj kev tuag, kev quaj kev nyiav, kev txhawj kev ntshai yeej yuav muaj tiag, yeej yuav tsis txawj tag ib sim neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no li. Vim rau qhov lub ntiaj teb no tsis txawj txav los mus cuag Vajtswv thiab tsis mloog Vajtswv lus. Koj tej kev nyuaj siab tseem yuav muaj ntxiv loj tshaj yav nram ntej. Tsis tas li ntawd, kev nyuaj siab thoob plaws hauv lub ntiaj teb no tseem yuav muaj tuaj thiab. Peb nyob hauv lub ntiaj teb no zoo li nqaim kawg nkaus li. Koj xav hais tias neeg ntiaj teb thiaj li txom nyem xwb los? Txawm yog tsiaj, tsis hais tsiaj nyiag tsiaj qus, tsis hais me nab me qav, me kab me ntsaum, me nas me noog ib puas yam tsav los tseem yuav txawj ua tsov ua rog, tseem yuav tsis txawj sib hlub, ib tug yuav tom ib tug noj, ib tug yuav tom ib tug haus. Tsis tas li ntawd xwb, tej qhov txhia chaw nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no, ib yam yuav ua yeeb ncuab rau ib yam thiab. Txawm yog ib puas yam tsav nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no zoo li no los koj tsis txhob poob siab tsis txhob ntshai. Lub ntiaj teb no tseem muaj kev zoo siab zoo plawv. Lub ntiaj teb no tseem muaj kev lom zem. Tsis hais tej me suab nas suab noog quaj, tsis hais tej me chaw kho siab, muaj ntau yam ntau tsav tseem ua rau peb zoo siab thiab. Koj tsis txhob poob siab tsis txhob ntshai. Koj ntsia ib puas yam tsav lawm uas Vajtswv tsim nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yuav ua rau koj zoo siab thiab koj xav ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tiag. Tsis tas li ntawd xwb, muaj ib hnub lub ntuj no yuav los nag, lub hnub yuav tsis ci thiab ib puas yam tsav nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no yuav txawv txav tag huv tib si. Tiam sis nco ntsoov hais tias lub ntiaj teb uas peb nyob no yuav tsis yog peb tug, peb ntshe yuav yog lub ntiaj teb no twg xwb. Qhov uas tseem ceeb kawg nkaus nco qab ntsoov hais tias puas muaj tus uas pab tau koj, puas muaj chaw cia siab nyob ntawm koj lub siab ko. Xav los ib ntsis kuv yuav qhia rau koj, yog peb ntsia lub ntiaj teb no lawm, yeej ua rau peb poob siab thiab peb txhawj peb ntshai kawg nkaus li tiag. Pab kuv thiab npawg, tsuas yuav tuag tiag li npawg lauj. Pab kuv thiab lauj, tsuas yuav tuag tiag li lauj. Ev kuv thiab npawg, tsuas yuav tuag tiag li lauj. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, peb pom lawm hais tias lub ntiaj teb no muaj kev txom nyem nyuaj siab ntau yam ntau tsav tiag. Muaj kev ploj kev tuag, kev txhawj kev ntshai, kev quaj kev nyiav, muaj ntau yam ntau tsav ntxiv thiab. Yog li lub ntiaj teb uas peb nyob no peb puas yuav nyob mus ib txhis? Nco ntsoov hais tias peb tsis nyob mus ib txhis ib zaug li. Peb los nyob ib ntus rau hauv lub ntiaj teb no xwb, peb yuav tso lub ntiaj teb no tseg thiab peb yuav mus qhov chaw tshiab. Koj puas paub hais tias yuav ua li cas koj thiaj khiav kom dim lub ntiaj teb no mus? Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis yog peb muaj kev nyuaj siab lossis txhawj thiab ntshai xwb, tab sis peb tseem yuav muaj kev ploj kev tuag thiab. Txoj kev ploj kev tuag niaj hnub raws peb zoo nkaus li tus tsov lossis tus ntxhw uas niaj hnub caum peb tom ntag. Txoj kev ploj kev tuag niaj hnub tom neeg noj, lossis niaj hnub raws neeg ntiaj teb zoo nkaus li lub qhov uas neeg mus tuag thiab tsis puv ib zaug li. Nco ntsoov hais tias txoj kev tuag niaj hnub raws peb, ib hnub raws ib hnub, ib hmos raws ib hmos. Tsuas niaj hnub tos ntsoov saib hnub twg uas yuav raws tau peb thiab peb yuav ploj yuav tuag xwb. Nco ntsoov hais tias lub ntiaj teb no muaj kev los kua muag, muaj kev zoo siab zoo plawv, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, leej twg thiaj li yuav pab tau koj? Nco ntsoov hais tias tsis muaj leej twg uas yuav pab tau koj, tsuas yog ib tug uas yuav pab tau koj xwb, tus ntawd yog leej twg? Kuv ua neej nyob kuv raug txom nyem, kev ploj kev tuag nim no kuv dhuav, tej txoj qub keeb tsis muaj nuj nqis, ntshaw nyiaj ntshaw txiaj tsis tau txoj sia. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag thiaj tau txoj sia. Yexus los tuag saum ntoo khaub lig, nws theej kuv txoj kuv thiaj li dim. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag thiaj tau txoj sia. Kuv niaj hnub ntshai ua neej ua yaig, txwv nyoog los txog pem dab pem mlom. Nws tshoov kuv siab, kuv ua li hiab, ua dag ua qhua, kuv pheej txuj luag. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag thiaj tau txoj sia. Yexus los tuag saum ntoo khaub lig, nws theej kuv txoj kuv thiaj li dim. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag thiaj tau txoj sia. Yav nram ntej ub tsis ntseeg Yexus, tsuas paub kev pluag niaj hnub quaj ntsuag. Vajtswv hlub kuv, nws txi Leej Tub los ris lub txim, kuv thiaj li dim. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag thiaj tau txoj sia. Yexus los tuag saum ntoo khaub lig, nws theej kuv txoj kuv thiaj li dim. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag thiaj tau txoj sia. Tus Tswv Yexus, kuv mloog koj lus, thov koj los xyuas, coj kuv los cuag. Kuv ua neej tshiab, haum koj lub siab, los ntseeg Yexus kuv kaj siab lug. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag thiaj tau txoj sia. Yexus los tuag saum ntoo Kaus Lim, nws theej kuv txoj kuv tiav li dim. Kuv zoo siab, kuv zoo siab, kuv los ntseeg tiag tiag tau txoj sia. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob cov uas hmov thiab tshua hlub thiab nco ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Hnub no muaj lus zoo siab heev uas muaj sij hawm rov qab tuaj ntsib sawv daws nrog sawv daws tham ntsis txog yuav ua li cas peb thiaj li yuav khiav kom dim hauv lub ntiaj teb no mus. Pas tas koj twb mloog cov suab uas kuv qhia rau koj paub tseeb lawm hais tias lub ntiaj teb no muaj kev txhawj kev ntshai, muaj kev ploj kev tuag kev txom nyem nyuaj siab zoo li cas. Yog peb xav txog lub ntiaj teb no lawm ua rau peb lub hnub nyoog pheej luv zuj zus los tiag. Vim rau qhov hais tias kev nyuaj siab ntxhov plawv yuav txo koj lub hnub nyoog luv zuj zus los tiag. Kev zoo siab zoo plawv yuav ua rau koj pheej xav ua neeg nyob ntev. Tsis tas li ntawd xwb, thaum koj zoo siab, ua rau koj tej roj ntsha khiav thiab koj cev nqaij daim tawv yuav zoo thiab yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Yog li ntawd koj thiaj li yuav pom hais tias muaj coob leej coob tus uas cov neeg muaj nyiaj nplua nuj lossis cov neeg uas txawj neeg ntse, lawv tej kev nyuaj siab lawv yuav tsis coj los zais cia rau hauv lawv lub siab tag mus sim neej. Txawm yog hais tias peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj kev nyuaj siab npaum li cas los lawv yuav tsum xav hais tias qhov kev nyuaj siab ntawd yog ib yam uas me kawg nkaus li. Txawm yog li cas los peb saib Vajtswv txoj lus. Hnub no kuv yuav qhia ntau yam ntau tsav pub rau koj kom koj to taub paub tseeb ntsis txog peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ua lub neej zoo li cas thiaj li yuav tsim nyog yus ua ib tug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ua ntej uas peb yuav sib cog tham kawm hnub no, kuv xav kom koj los nrog kuv thov Tswv Ntuj lossis thov Tswv Yexus ua ke, tom qab ntawd peb mam li sib cog tham kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv tej lus thiaj li yuav muaj nuj nqis thiab tawg paj txi txiv pub rau koj lub neej. Nco ntsoov hais tias txawm yog koj yog ib tug ntseeg Yexus lawm los yog muab siab rau ntseeg Yexus tiag, Tswv Yexus yeej yuav tsis tso koj tseg ib zaug li. Tswv Yexus yeej paub lawm hais tias koj nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab kuv nyob zoo li cas. Koj ho yog ib tug uas tseem tsis tau tso dab tseg thiab los ntseeg Yexus, lossis koj ho xav hais tias Yexus los tsis muaj, dab los tsis muaj, xav los nrog peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke hnub no. Qhov uas koj ntshaw thiab qhov uas koj xav tau ntawd yuav tshwm sim rau hauv koj lub siab. Koj yuav to taub paub tseeb hais tias vim li cas lub ntiaj teb no thiaj zoo li no, uas koj yuav tsum txav los mus cuag tus twg thiaj li yuav pab tau koj. Peb thov Vajtswv ua ke. Tswv Yexus, hnub no peb txav los cuag koj ntawm koj lub xub ntiag, peb ua koj tsaug koj tseem pub peb muaj txoj sia nyob txog hnub no thiab. Lub sij hawm tom ntej no peb yuav sib cog tham kawm ntsis txog koj tej lus thiab peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thov Vajtswv koj tus Ntsujplig coj peb thiab txhawb peb lub zog pab peb ntxiv tom ntej no mus, kom muaj nuj nqis thiab tawg paj txi txiv pub rau peb lub neej. Peb thiaj tuav Yexus lub npe thov, Amees. Ib tsoom kwv tij neej tsa cov uas nyob qhov txhia qhov chaw thoob plaws hauv lub ntiaj teb no los yog tsis hais tus uas nyob thaj chaw twg los yog, zoo siab heev uas muaj sij hawm tuaj ntsib sawv daws thiab peb yuav sib cog tham kawm ntsis txog yuav ua li cas peb thiaj li yuav khiav kom dim hauv lub ntiaj teb no mus. Kuv yuav tsis qhia raws li kuv lub tswv yim lossis tej uas kuv txawj ntse lossis kuv paub rau koj, tab sis kuv yuav qhia raws li Vajtswv txoj lus qhia, thiaj li yuav ua rau koj muaj chaw to taub paub tseeb ntsis txog Vajtswv tej lus thiab tej lus uas Vajtswv tau hais thiab cog tseg ntawd zoo li cas. Nco ntsoov ib tsoom kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, Vajtswv tej lus yog tej uas tsis txawj puas tsuaj, tsis txawj txawv txav, tsis txawj hais tias yuav qub mus ib zaug li. Koj yuav pom hais tias tej ntaub ntawv nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no ib hlis luag yuav ua ib tsab tuaj los yog, tej ntaub ntawv tej neeg txawj ntse kawg nkaus yuav ua tuaj los muaj, tiam sis tej ntawd tsuas nyob ib ob hlis nyob ib ob xyoos xwb dua tas mus lawm. Tiam sis Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia zoo li phau Vaj Lug Kub ntawd yuav tsis txawj qub, txawm yog qub lawm los zoo nkaus li tseem tshiab kawg nkaus rau peb lub neej. Ib puas yam tsav ntawv nyob rau hauv lub ntiaj teb no, phau Vaj Lug Kub lossis phau ntawv hais tias Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia yog phau uas muaj nuj nqis tshaj plaws thiab neeg thoob plaws ntiaj teb no yuav thiab coj mus saib. Los nrog kuv nthuav Vajtswv txoj lus ua ke nyob ntawm Yauhas tshooj 5 nqe 24 mus txog nqe 29. Yauhas tshooj 5 nqe 24 mus txog nqe 29, Tswv Yexus tau qhia li no hais tias, Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas mloog kuv lus thiab ntseeg tus uas txib kuv los, tus ntawd muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nws yuav tsis raug txim, tiam sis nws twb dhia dhau lub qhov tuag lawm, nws yog neeg tshiab. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, muaj ib hnub cov neeg uas tuag lawm lawv yuav hnov Vajtswv tus Tub lub suab hu. Txhua tus uas hnov lawv yuav ciaj rov qab los. Nim no twb txog hnub ntawd lawm. Leej txiv tsa leej tub ua lub hauv paus txoj sia, ib yam li leej txiv yog lub hauv paus txoj sia. Leej txiv tsa leej tub ua tus uas muaj cuab kav txiav txim, rau qhov leej tub yog neeg leej tub. Nej tsis txhob poob siab rau tej lus uas kuv hais no, rau qhov twb yuav txog hnub uas cov neeg tuag rau hauv nruab deg nruab av lawm hnov Vajtswv tus tub lub suab hu. Txhua tus yuav tawm hauv qhov tuag rov qab los. Vajtswv yuav tsa cov neeg uas ua zoo thiab cov neeg uas ua phem huv tib si sawv rov qab los. Cov neeg uas ua zoo yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, tiam sis cov neeg uas ua phem yuav raug txim. Vim li cas Vajtswv txoj lus qhia li no? Ib pliag kuv yuav qhia rau koj hais tias zoo li cas thiab Vajtswv tej lus muaj lub ntsiab zoo li cas pub rau koj kom koj to taub paub tseeb hnub no. Muaj coob leej niaj hnub nug hais tias, vim li cas kuv thiaj li los nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Uas yog kuv los nyob hauv lub ntiaj teb no muaj nuj nqis dab tsi? Vim li cas kuv thiaj li yuav los yug ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Ua cas thaum kuv me me kuv niam thiab kuv txiv tsis muab kuv tua pov tseg? Yog leej twg xa kuv los nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuv xav paub tus ntawd heev. Lub ntiaj teb no ua cas yuav muaj kev txom nyem nyuaj siab ntau tag npaum li no? Es leej twg yuav pab tau rau kuv? Ua cas thaum kuv nyuaj siab lawv cas tus ntawd tsis los pab kuv? Ua cas thaum kuv raug kev txom nyem lawm nws tsis ntsia txog kuv vim rau qhov nws xa kuv los nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Nco ntsoov hais tias, kuv paub tseeb koj muaj kev nyuaj siab tiag. Tsis yog koj xwb, coob leej kawg nkaus li uas thoob plaws lub ntiaj teb no, niaj hnub ploj niaj hnub tuag, niaj hnub muaj kev quaj kev nyiav kev quaj kev ntsuag thiab tsis muaj leej twg pab ces cia li tuag lawm los muaj. Qee leej xav hais tias txom nyem tag npaum li no ces tua yus tuag zoo dua lauj. Lawv txawm mus dhia dej tuag los muaj, tsav tsheb sib tsoo tuag los muaj, noj tshuaj tuag los muaj, sib hlub tsis sib tau ces ho mus muab Hmoob pob lauj, muab mos txwv tej coj mus hlawv ces tua yus tuag los muaj. Vim li cas lawv zoo li ntawd? Koj xav tias lawv ntse heev no los? Koj xav hais tias qhov lawv tua lawv tus kheej yog lawv ntse heev no pob? Kuv teb rau koj hais tias lawv ruam kawg nkaus li. Lawv ruam kawg nkaus li tiag lauj. Koj puas hlub koj lub cev? Hluav taws kub ib qho twb mob kawg los sav. Ua cas yus muab yus lub cev no coj mus tua pov tseg? Ua cas yus tsis txawj hlub yus lub cev? Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom peb yuav tsum txaus siab rau tej uas peb muaj. Kuv qhia tseeb rau koj hais tias tus yuav pab koj ntawd yog Tswv Yexus xwb. Yog koj xav los cuag Tswv Yexus, thov Tswv Yexus los nyob hauv koj lub siab, thov Tswv Yexus los ua koj tus Tswv Cawmseej, ntseeg Tswv Yexus, kawm Vajtswv tej lus. Vajtswv txoj lus uas pas tas peb nyeem tag nyob ntawm Yauhas tshooj 5 nqe 24 mus txog nqe 29 tau qhia li cas rau peb? Tswv Yexus tau qhia tseeb tseeb rau peb hais tias, yog peb ntseeg Tswv Yexus thiab peb ntseeg Vajtswv tus uas tau txib Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no, peb yeej yuav muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis tiag. Tus ntawd yuav tsis raug txim, tus ntawd yuav dhia dhau lub qhov tuag mus, tus ntawd yuav yog neeg tshiab. Yog koj tsis ntseeg Tswv Yexus ne, koj ho xav hais tias koj yog tus uas muaj tswv yim tshaj plaws Vajtswv thiab. Koj xav hais tias kev ntseeg Vajtswv yog yam uas me me rau tej neeg ruam ruam xwb no los? Tej neeg txawj ntse nyob rau hauv tej teb chaws loj luag twb ntseeg Tswv Yexus. Tej ntiaj teb no lossis thoob plaws lub ntiaj teb no, lossis qhov txhia qhov chaw nyob rau hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv tau foom koob hmoov rau tej lub teb chaws loj loj thiab lawv muaj cuab kav pab rau lwm lub teb chaws, vim rau qhov lawv lub teb chaws ntawd feem coob yog cov ntseeg Vajtswv thiab Vajtswv tau foom koob hmoov rau lawv. Yog li yog koj ntseeg Tswv Yexus koj thiaj li yuav tau txoj sia. Txawm yog peb cev nqaij daim tawv no yuav lwj mus ua av, ib hnub yuav ploj thiab yuav tuag mus los koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj muaj ib tug zoo li tus ntsuj plig. Peb Hmoob tau qhia hais tias nyob ciaj neeg tuag ciaj dab xwb. Yog li ntawd tus ntsuj plig yuav mus rau qhov twg lawm? Mus rau dab teb lawm xwb. Luag xa mus rau pog ntuj txiag teb tsaus, ntuj tshav teb nqhuab, qhov chaw uas txom nyem kawg nkaus mus nrog pog nrog yawg nyob tod. Qhov tod yog qhov uas nag los yuav tsis los, tshav ntuj los yuav kub, yuav ua tsis tau noj. qhov tau yuav txom nyem kawg nkaus li. Yog koj tsis ntseeg Tswv Yexus, kuv paub tseeb hais tias muaj ib hnub yog koj txoj sia tu rau hauv lub ntiaj teb no lawm, koj yuav ncaj qha mus tod ntag. Txawm yog tsis muaj leej twg coj koj ke los koj yeej yuav mus tod xwb. Vajtswv txoj lus qhia tias muaj ob txoj kev xwb, ib txoj yog Vajtswv txoj, ib txoj yog Ntxwg Nyoog txoj xwb. Yog koj tsis cuag Tswv Yexus, koj yog Ntxwg Nyoog tug ntag. Tiam sis koj txav los cuag Tswv Yexus, los ntseeg Tswv Yexus lawm, txais yuav Tswv Yexus nyob rau hauv koj lub siab lawm, koj yog Tswv Yexus tug ntag. Vajtswv txoj lus qhia ntxiv nyob ntawm Loos tshooj 3 nqe 23 rau peb paub tseeb hais tias, rau qhov txhua tus puav leej ua txhaum huv tib si, tsis muaj ib tug ua tau zoo raws li Vajtswv lub siab nyiam. Tiam sis Vajtswv hlub lawv, Vajtswv thiaj li coj lawv los nrog Vajtswv sib raug zoo. Vajtswv ua li ntawd rau qhov lawv ntseeg Yexus Khetos, tus uas daws lawv lub txim lawm. Yog li ntawd, tus uas txav los cuag Tswv Yexus, ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv thiaj li nrog tus ntawd sib raug zoo. Ib hnub txawm yog hais tias peb raug kev txom nyem nyuaj siab zoo li cas hauv lub ntiaj teb no los, Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv tus ntsuj plig yuav los txhawb koj lub zog kom koj tseem muaj lub qhov ncauj luag ntxhwb ntxhi zoo siab. Vim rau qhov peb ntseeg Tswv Yexus, peb txom nyem, Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv yuav los txhawb peb lub zog. Peb raug kev nyuaj siab, Vajtswv yuav los teb peb tej kev nyuaj siab ntawd kom dhau mus. Thiab Vajtswv tej lus yog tej uas muaj kuab thiab muaj hwj chim loj kawg nkaus li, yuav pab tau peb neeg ntiaj teb, yuav cawm tau peb neeg ntiaj teb txoj sia vim qhov peb cuag Tswv Yexus. Vajtswv txoj lus tseem qhia ntxiv tias vim peb neeg ntiaj teb zoo li tus neeg uas tuag lawm. Tus neeg uas tuag lawm zoo li cas? Luag yuav quaj yuav nyiav npaum li cas los yeej tsis hnov luag tej lus li. Yog li ntawd luag tej laus thiaj li piav thiab qhia tseg hais tias yuav noj ces noj thaum uas neej nyob, yuav hlub ces hlub thaum uas neej nyob xwb, thaum tuag lawm ces yeej tag li lawm xwb. Yog li nco qab ntsoov hais tias peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv suav hais tias peb zoo li tus uas tuag lawm, tiam sis yog peb txav los cuag Tswv Yexus, Vajtswv suav hais tias peb zoo li tus uas muaj txoj sia.